Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян эпир пенси тытӑмӗн аталанӑвӗ пирки Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗпе Роза Кондратьевӑпа калаҫатпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Роза Алексеевна. Сывлӑх сунатӑп. Иртнӗ ҫулхи декабрь уйӑхӗнче Раҫҫей правительстви пенси тытӑмӗн аталану стратегине йышӑнчӗ. Вӑл 2030-мӗш ҫулччен пурнӑҫланмалла. Ҫак улшӑнусем мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Стратеги йышӑнасси ҫӗршыври экономика аталанӑвӗнчен, демографи тӗлӗшӗпе улшӑнусем пулнинчен килет. Пенси реформи юлашки вунӑ ҫулта йӗркеленсе пычӗ. Ҫак хушӑра чылай ӗҫсем туса ӗлкӗртӗмӗр. Пенси шайӗ чылай ӳсрӗ. Совет тапхӑрӗнче ӗҫленӗ ӗҫ стажне ҫӗнӗрен хакласа пенси ӳстертӗмӗр. Ӗҫлемен пенсионерсем пурӑнмалли чи пӗчӗк шайран сахал мар пенси илеҫҫӗ тата ытти те. Ҫав хушӑрах пенси фондне бюджетне кӗрсе пырса кӗрекен тупӑш тӑкакне шайлантарманни пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ стратеги йышӑннӑ. Пенси ыйтӑвӗ пиртен кашнинех хӑҫан та пулсан пырса тивет. Ытларахӑшӗ пенсие тухас умӗн кӑна шутласа илет-ха ӗнтӗ ун пирки. Ҫав вӑхӑтрах ӑнланмалла, пирӗн кун пирки паянах шутласа хумалла. Вот ҫав страховани тарифӗсем мӗнле улшӑнни пирки тӗплӗнрех пӗлес килет. Калӑпӑр, халӗ уйрӑм предпринимательсем фонда ытларах тӳлеме тытӑнӗҫ. Ку вӗсем, паллах, кӑмӑлсӑр. Анчах ҫак мӗнпе ҫыхӑннӑ? Каламалла эсир тӗрӗс кӑтартрӑр. Кашни ҫын вӑл е пулас пенсионер, е хальхи пенсионер. Ҫавӑнпа та пенси тытӑмне вӗсемшӗн е хӑйсем ӗҫлекен организацисем тӳлесе тӑраҫҫӗ, хӑшӗсем хӑйсем хӑйсене ӗҫ ӗҫ тивӗҫтерсе самозанятые теҫҫӗ вырӑсла, уйрӑм предпринимательсем, адвокатсем, нотариуссем хӑйсемшӗн пенси фондне страховани взносӗ тӳлесе пыраҫҫӗ. Каламалла, организацисем хальхи вӑхӑтра ӗҫ укҫинчен 22% тарифпа пенси фондне куҫарса тӑраҫҫӗ. Хӑш чылай организаци ҫав шутрах ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курса ҫак шаран сахалрах тӳлесе пырать. Ҫак йӗрке 2013-мӗш, 2015-мӗш ҫулсенче упранса юлать. Вот уйрӑм предпринимательсен, нотариуссен, фермер хуҫалӑх пуҫлӑхӗсен малтанхи тапхӑрта питӗ пӗчӗк суммӑсем тӳлесе тӑнипе пенси калӑпӑшӗ ҫителӗксӗр пулни палӑрчӗ, чылаях палӑрчӗ. Вӗсем ҫак вунӑ ҫул хушшинче наемный работниксен те пӗринте организацинче ӗҫлекен ҫынсенчен ҫынсен пенси капиталӗпе танлаштарсан вунӑ е 15 хут сахалрах пулса пырать пенси шайӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫакна ҫӗнӗлле йӗркелес тесе уйрӑм предпринимательсене те тивӗҫлӗ пенси ҫине тухма хушма тӳлев палӑртнӑ. Ҫак хушма тӳлев пенси тарифӗпе тата ҫӗршыври икӗ чи пӗчӗк ӗҫ укҫин виҫинчен шутланать. Ҫулталӑкне ҫак сумма 32 479 тенкӗпе танлашать кӑҫалтанпа. Уйӑхне ӗнтӗ вӑл 2706 тенкӗ. Енчен те ҫак шая вӑтам ӗҫ укҫи илекен, республикӑра вӑтам ӗҫ укҫи илекен ҫынсемпе танлаштарсан, вӑл 1,4 хут пӗчӗкрех. Раҫҫей шайӗнче илсе тӑракан вӑтам ӗҫ укҫипе шутласан, вӑл икӗ хут ытла сахалрах. Ҫавӑнпа та малалла уйрӑм предпринимательсене хӑйсен ирӗкӗпе ҫак наемный работниксен йӗркине куҫма тивӗҫ тӑвасшӑн. Пенси реформи вунӑ ҫул пырать ӗнтӗ. Ҫапах та халӑхӑн пысӑк пайӗ ку енӗпе хастарлӑх кӑтартмарӗ. Калӑпӑр, пенсин пухӑнса пыракан пайне ӑҫта та пулин вырнаҫтарасси пирки нумайӑшӗ шухӑшламасть те пулмалла. Ку енӗпе мӗнле те пулсан улшӑнусем палӑртнӑ-и? Чӑнласа каламалла, пенсин пухӑнса пыракан пайӗ 1967-мӗш ҫултан ҫулта, унтан кайрах ҫулсенче ҫуралнӑ ҫынсен пухӑнса пыракан пайӗ пур. Пирӗн республикӑра унашкал ҫынсем 692 пин ҫын. Ҫак ҫынсен пухӑнса пыракан пайне хӑйсен заявлени тӑратса ҫак укҫана ӗҫлеттермеллеччӗ. Ҫак шутри ҫынсен 70 проценчӗ шӑппӑн ларчӗ, молчуны терӗмӗр вырӑсла вӗсене. Ҫавӑнпа халь ҫак ҫӗнетӳсем ӗнтӗ халӑха хӑйсене шутласа илме йӗрке тӑвасшӑн. 6% яма пултараҫҫӗ вӗсем пухӑнса пыракан пайне е уна пӗчӗклетме пултараҫҫӗ. Кам ку таранччен пӗрре те заявлени ҫырман, ҫак ҫынсен вӗсем кӑҫал та заявлени, урӑхла заявлени тӑратмасассӑн ҫав ҫынсен пенси пухӑнса пыракан пайне 2% каять, 4 процентне страховани пайне ӳстерме яраҫҫӗ. Страховани пайне ку таринччен 10% кайнӑ пулсан, ҫак 4 процентне хутшӑнсан 14% кайма тытӑнать. Енчен те ҫак ҫынсем улмаштарас тесен хӑйсен шухӑшне кӑҫалхи ҫак 2013-мӗш ҫул хушшинче заявлени ҫырсассӑн патшалӑхӑн мар пенси фондне куҫма е уйрӑм управляющий компанине куҫма ҫырсассӑн вӗсен 6% пухӑнса пыракан пайӗнчех сыхланса юлать. Енчен те кам ку таринччен заявлени ҫырса панӑ, вӗсем ӗнтӗ 30% терӗмӗр, вӗсен кӑҫалхи ҫул хӑйсен шухӑшне ылмаштармасан, заявлени ҫырмасӑрах ҫитес ҫултан 6 проценчӗ ҫав пухӑнса пыракан енӗнчех юлать. Енчен ҫак шутри ҫынсем хӑйсен шухӑшне ылмаштарас тесессӗн, вара вӗсен те заявлени ҫырмалла пулать, 2 процентне вӗсене патшалӑх управляющий компанинчи пӗр портфельне суйласа илме тивет. Ҫулталӑкне пӗрре кашнин патнех телей ҫырӑвӗсем килетчӗҫ. Унта эпир ҫак хамӑрӑн страховани взносӗ мӗн чухлӗ пухӑнса пынине пӗлеттӗмӗр. Малашне ҫак ҫырусем килме пӑрахаҫҫӗ теҫҫӗ. Мӗншӗн тата хамӑрӑн калӑпӑр пенси мӗн чухлӗ пухӑнса пынине ӑҫтан пӗлӗпӗр малашне? Ку таринччен чӑнах та пенси фончӗ кашни ҫул ҫынсем патне ятарлӑ заказной тепринте ҫыру ярса извещенинче вӗсем малтанхи ҫулсенче мӗнле мӗн чуль тупӑш илнӗ, ҫак тупӑш енчен те пухӑнса пыракан пайӗнче тата ӗҫлеттерсе инвестиционный доход тепӗр мӗнле доход пулнине ҫырса пӗлтернӗччӗ. Нумайӑшне ку ҫырусем интереслентермерӗҫ, хӑшӗсем пулчӗҫ ӗнтӗ илсессӗнех кӑларса пӑрахатпӑр текеннисем. Ҫавсене пурне те шута хурса тата мелсем ҫак пӗлмелли мелсем анлӑланнине шута хурса кӑҫалтан ҫырупа илес текен ҫынсем хӑйсем заявлени пырса евитлесе каласассӑн ҫавӑн хыҫҫӑн ярса памалли йӗрке сыхланса юлнӑ. Ҫын пырса пенси фондӗнчен управленинче палӑртсассӑн 10 кун хушшинче ӑна извещени формӑллӑ формипе ярса памалли йӗрке сыхланса юлнӑ. Заказной письмопах ӗнтӗ ҫав малтанхи пекех. А хальхи вӑхӑтра питӗ нумай ӗҫсене, информацисене ҫынсем единый портал государственных услуг, пӗрлӗхлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗн порталӗ урлӑ илме пулать. Ку ӗҫ ҫамрӑкрах ҫынсем унпа уже усӑ курма тытӑннӑ. Кама мӗнле информаци кирлӗ хӑйсен уйрӑм счечӗ ҫинчен, ҫавна вӗсем пӑхса пӗлме пултараҫҫӗ. Тата унсӑр пуҫне хамӑр эпир пенси фончӗнче тоже уйрӑм выписка паратпӑр кашни ҫынна хӑйсем ыйтнипеле. Унсӑр пуҫне ҫак уйрӑм счет ҫинчи кӑтартусене трансфер агентсем тетпӗр банк системинче пӗлме пулать. Роза Алексеевна калаҫушӑн питӗ пысӑк тав. Пенси тытӑмӗн аталанӑвне хамӑр кӑларӑмсенче малашне те сӳтсе явӑпӑр-ха. Тавтапуҫ. Чипер юлӑр, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ.